You will always be holy, holy forever. Amen. Mafutaga ni ya fie yo tauna mata no le wa pasi tai ya na una ya ba me no tu sia no le sunga ile fafega ile ya na fa so ba lu ko le tua ni ya fie fie la o tele nga fa lo ya tula ibaya ona tatu mata ni ya fie fie ya fa talo fa tu fo lo isi sa ku ko tatu mafuta ni ya fie ya ile tua Siapa no faulo ne tatu te mai tatu te no manua ile tua misfoi no sunga ya lenia misfoi sa ku pia elia misfoi ya sumai ma fio mantan mai au tatu lo loto ile tua le ya fiafi wani meo e mana tunato le ya fiafi ya fangalo wa esau le malo le tua wa esau foi te sa ili fongo le tua ma e fia faro longo le upu le tua Natu atua lo tangata tutua famamau manatu le toto lo tatu isi Keriso fangalo meo ne yaso tu atua lo loto ile atua le nia fiafi yala le so swani atu le nganga pa ia ya ti oi o ia fo le tatu tai sili le nia fiafi o ia mangia ai me uma o ia fo e ngato tonu i mea o ia fo ia mata mea i mea uma lava manuia mama malu ai tatu tama fainga matato loa ile pa ia mama malu sisi esi ole tu haleluya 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 tamafa mai matulu toto matu sauna la
mātou oe le nganga o le tua. Yesu e o na oe lava lo mātou whamoe moe le ni afi. Fio mai oe lo mamalu lo mātango fie o le whaunga foe. Langi ai se vi o la o fio. O le whaunga foe mātou te mo mia fola ai la o fionga le ni afi. Mātou te le mawhaia se mea pe a le se unoa la o fio. Fio mai oe no tupu o mātou loto. Le nei afi afi. Fio mai oe whanganga ina o mātou tangata. Se langi se vi o la o fio ma whamanu ina pea la o fio. Ala lo whamaoni ma lo le le. Mātou whawheloa i atu i a te oe le nei afi afi. Mātou ofo ina ato mātou tangata i lumo la o fio ala te fua le sātou. Alue ina o mātou loto le nei afi afi se i wha i loa. Whamanatu ia te mātou tamā le tāua ma le winga o oelo mātua li le sirisiri ese ma le tautia o la ua fio. Haleluia, fio mai oe le menei. Whawheloa ia tu a te ia sau pati atu ia te ia le nei afi afi. Haleluia, whatele sau pati. Haleluia, haleluia. Au e te tutu le nei afi afi. Sau ni atu le nganga whawhetai le atua le nei afi afi. O te whatali se pese. Whawhetai atu oi lo atua e lo na lofa ma lo na whamaoni. Haleluia. Haleluia. Whawhetai atu oi lo na angalelei mai lava le tae au. E ala ifo le tae au. Usua i tiute ma whaiva e masani ai. Le nei aso atoa, le nei veo tātou toi mafuta le nei afi afi. Whawhetai le mana lo toto lo tātou lisu Keriso. Malu ai tātou wheloa inga, ia meise whau tātou wheloa i. Male sunga le whawhengainga, meise fo le whaletua. O avanoa e le au maua, o se avanoa maulunga fhoi o whatanga e le tua tātou te mafuta ai. Whawhetai atu oe le tua e lona le lei o tātou a inga. Tai atu oe le tua lona whamaoni, iana folfolanga, lana walauina foi o tau saifua e meise se ola, lona angale leia tātou whanau ia onga mga luenga sa whenga iai la tau le nei aso. Tātou whawtaia foi le tua lana whamalolonga o tātou mātua. Whaleanganga, haleluia. Haleluia. Whawhetai o tātou mai, le loto e tasi le nei afi afi. Haleluia, tātou te poto, tātou sa ili le atua. Whina ngalo leo le atua ia te tātou. Se i wha ailoa me lilo lona malo. Leo tātou mamalama tātou tā pena ai. Haleluia, whawhetai atu oi le atua. Whawhetai, haleluia. Haleluia. Taita mai whamolianga e tele o mātou maua. Le tino mafau a mese le nganga lo matuli tai fone nei ngaluenga wa fapenana matu ngalue ma ona tuai wa sebi inga la wa fio atu va taita ma ela yo fionga wa fanga ina yo matu tangata ne matu tua le ola fale nganga. Haleluia, pese atuai lo faula toi pese atua i lau whaolai. Lau whaolai. Se mea manu oe. Whawhetai Yesu. Manu lava oelo mātou lima lo mātou whaola. Mātou te lepe nei le nei afi afi. Le
Nganga whawhetai lea lau o fio. Hallelujah. I loa lofa ia te mātou. Hallelujah. Whawhetai, whawhetai. O lo viinga ia whailea mau taulanga. Taulanga whamanu, taulanga whawhetai. Ia langona mai le langi o la walanga. E pa ia, leona le mana. O lo vinga. O lo vinga ia whailea mau taulanga. Taulanga whamanu, taulanga whawhetai. Ia langona mai le langi o la walanga. E pa ia, leona le mana. Alleluia, alleluia, amen. Ia whanene ina lea tua sili sili ese. Lilingi mai a Yesu e o lo wanganga. Ia papatiso inai ma tau mai a whamanu yana. Ia vi, ia oe. Ia vi, ia oe. Ia vi, ia oe. Le ali. Ia vi, ia oe. Ia vi, ia oe. Ia vi, ia oe. Le ali. Ia vi oe. Ia vi, ia oe. Ia vi, ia oe. Ia vi, ia oe. Le ali. Watu lo inga ia te ia nene ia fiafi. Whamanu atu lo atua. Tautau atu lo na matau tia malona nene. Whailo ato ia lamo le tua matau tia. O ia lamo le tua malosi. E sili sili ese la vaia. O ia lamo le tua mai le amatanga se o tu lava le ngatanga. O ia o le alefa o le omeka. Ele ai se isi tu samaia. Hallelujah, Lord. O ia lava o le lili o le bani. Rosa lava o e mai sarona. E matau tia o e le fe tu pupula.
E paia oe o isara tu samalawa fio. O lava lo matou puluvanga. O lava lo matou malua papa. O lava lo matou famalo lo mai. O lava lo matou mapusanga. O lava o le atua o atua. Le ali oe o ali. O le atua na te au maia. O le atua na te whaamautuina. O le atua e fola fola mafataonuina. E matautia oe. O lava le leona o le tua inga o yuta. E a fio o e vinga. E la e o e vinga. Alanga ina tulo manu malo e laulo faiva umalama. E ifo mato tu tuli vai umai laua fio. Hallelujah, Lord. E paia oe. E la oi oi vinga. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. Hallelujah, Lord. We worship, we adore you. Hallelujah, Lord. Mai pa ia oe. Ele ai lava se isi e tusa malawo fio. O mātou whamanuina oe le nei afi afi. Mātou tō tutule fo e maifo. Ta watu lo matango fie. Awa oe lava le atua pa ia. Mao mātou tō tutuli. O mātou loa e pa ia oe. Mātou whaalo alo ia te oe, we honor you, we reverend you, we worship you, we adore you, we magnify your holy name, Lord Jesus. There is no one else like you. Hallelujah. Hallelujah. You are worthy, Lord. Can we sing that song? Saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing. All the saints and angels, they bow before your throne. All the elders cast their crowns before the Lamb of God and sing, you are worthy of it all. Ala watu le nganga whaloalo, katou You are worthy of it all. mai mai. For from you are all things, and to you are all things. You deserve the glory. You are worthy of
ave leo sau patina e via e le tua le nei afia. Te tau lava ia te ole vi inga o le whamanu o le whaneatanga. La e olo mātu tamā. I le vi inga i fua o mātu la ngutu le nei afia. Talo lava tamā. Yang le leila o fio le nei afia. Mātou whalongo le potolo mātou tamā. Ia pa ui o mātou loto ina ia tupu mafua i o mātou o langa lo mātou tamā. Ina ia fua tele ma manuia ma vi ia ila o fio lo mātou tamā. I mea uma lo mātou tamā. Whaulo wauna la vaa ma e lau fina ngalo le nei afiafi. Whamanuia i le langoina ma le folofolaina la upu le nei afiafi. E le whaunga ma mana lau o fio lo mātou tamā. Nei o mātou langona. I mea umalo mātou tamala o ina ma folofolaina nei afiafi. I le suafa, whapilpele o lo mātou ali, la mātou o, ma mai lo mātou atua. Ala langa whanau le atua. Amen. Ia te ave leo sau patina e. Whawheloa ia e le sunga i whailaunga le nei afiafi. Amen. Testing. Praise God. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Glory. Praise God. Hello, lovely. Malosi mane fiafi. Yale li. Dai le tua ni foi ava nota tu fei loa yo. Praise God. Yeah. Malanga mai. Ile asante tu nei o tu le fai aso maliu I lalo I Palmerston North. Amen. Ya Pastor Josefa ya ma fatua ya seta male ia le tua na matamele sa ninga la so tofi as falaile ya stona ya sama na nafi mala so fua ya praise the Lord amo mo to taliwa tu sa mo les falaile ya after foi le tua mo al ne fiafi amen hallelujah vi ia lava le li ya e foi lele ai lo tu spai em pena so I fo famol mole lava mo ko ni to sulima ko lusu malua mo ko ni to sulima foi upo lusu malua ai sunga I foi out praise God hallelujah isele paielo silasi le kalesia so group amen praise God yeah le tua woman talo le sunga te tai amen Pastor Paul nei foi ta fiafi mo tatou talitonu whafonga le tua fua I mai le tua na whaunga mo tatou amene le ngata na whau ia oe malau whalongo ia whapena fo I whaunga o lo fo I whatau waa ina ia moli e tua I whina ngalo le tua mo tatou I le mumurke ni se sulima lona whai upo lusu ma le lua excuse me lo whapea I le upo le tua whai tau whata si wha mulmuli mumurke ni se sulima whai upo lusu ma lua ia wa whapei o na oti uma amen I le whapretania whapea for as in Adam all die
even so in Christ all shall be made alive. Amen. Wai whapei o na oti uma ia a tamu. Ia tatano e fo ilisi teimi o le ia a tamu pei ele o maua tonu ia ilo ua ia lea a manatu tōtasi. Ia hau pei ele o maua a toa ailenga lea nganga o le whaupunga lea o le ito tonu o e ia a tamu. Sorry. Sai to tonu tātou ia a tamu. Wa leo tonu ne tātou ia Keriso. Amen. La to baba ai fo ia le upo o le tu just pa ia me sel fenga nga fo o le a fo le o le mele o le fatustu sanga le o atamu ma Keriso. Amen. E tala noa lava la tasile me lo fa ma mafatele e o onga ma le launga ino le upo le tu me sel fenga nga fo o le ia Keriso tatou o tatou le to tonu o Keriso. Amen. Hallelujah. Se famolmole se ele mafauauina ele lua koinito famolmole se fulu. Lua koinito se fulu na tu siele apostolo foi le ile ekalesia I koinito ma faapea ai lana tala o au upenga alo mātou nei taua, ia po tātou nei taua. E le talitonu lea. Amen. Ai whapetani eva mai, for the weapons of our warfare. Amen. E le o whatusa le awa na, ia po le, like, na o lātou. Le ai, o le tu whatusa lana tautala I le au kerisiano. Amen. Hallelujah. Tusala o au penga a lo tātou. Lo tātou nei taua, langa le whaipe mai, o au penga lo mātou nei taua, ina whaipela ia lea, o i au penga lao le taua, i le vaenga lao paulo malan vaenga. Tau maua mai. Te ilo teu se, ta ita e se le mātou, e se le lātou, ma le e se le tātou. Amen. Ia whaipela tani ala whai mai, for the weapons of our warfare. Amen. He's talking about him and all the Christians, even the Christians in Corinthians. Amen? In Corinth. So, o le melana a wao au penga alo tātou nei taua. Tātou, o le whete tau, amen. Wao penga la tātou nei taua, e le whaaletino ia, ai whaamamalosia, e le atua, e le petia ai olo. Ole se fatau tu na fai pu lima ma le ono ma le papia o lo le petia I lalo ma solonga ma mea ma walulunga uma ua faasiasi po faasiasia I le mata upo le tua o lo fato I lalo ina manatu uma ia ana ia Keriso. Amen. Ole fai mai o lo fato I lalo ina manatu uma ia ana ia Keriso. Amen. Le tala no ta maloa ale apostolo fai mai o penga tatu taua. O le tatu. Esa. Amen. E le taua ai fa nga ia le upu taua ia e loa ia le fili. Amen. Toi o le e te toto I lunga le lalo langi nei. O le I le taua, o le I le fili, e whaalango, o le tau mawhai le fili e whaahoti ai, whauma oi, take you out. Amen. Ia te au ia, ina wa tuu ia le upu taua I shifted to another level. Quite serious a mea ia. O le tau. Amen. Te leo taua leo te ewa tono lotu, tono lalangi, no. Wow. Amen. Eu pena te eva na wo tu le va ti apolo ya oe. Amen. Hallelujah. Ale mena le fia fai mai. Ia o penga le io taua. Ola le taua Paulo. Ia le petia I lalo ia olo. Olo Paulo. Amen. Ia fa matala mai lo fai po lima. Olo le petia I lalo ma salonga. Olo na winga ya. O olo ia le tal noi, o olo masau salonga, o fe me tupu I masau salonga.
tupu le mafaufau, tupu le ulu. Amen. Te ufa pese si le ti Apollo le amen. Ale mai I ele tau mai se ti Apollo I ele tau mai I Satani. Amen. Le o au penga I o tatu taua I le petia I lalo olo o olo I o masol salonga me tau imagination. Amen. Mana tunatunga. Praise the Lord. Ma mea, ia sau maisi mea, ma mea maualulunga uma ua faa sia ile mata upu ale atua. Amen. O a mata upu maualulunga ua faa sia ile mata upu ale atua. O a mea maualulunga uma ua faa sia ile mata upu ale atua. Mata upu ale atua. Amen. A little faperitania for my and bring for lele. Praise the Lord. Faperitania for my and bringing down every high thing that exalts itself against the knowledge of God. Amen. For my lalo ia mea sili o lo whapena o na whaasia pe ile mata upu ale atua. Amen. Ia listen to the o ame ia o whaasia il mata upu ale atua. Mata upu ale atua po o onga ale atua. Amen. The knowledge of God. Amen. Knowledge. Loi loa. Femena tupu mena. Amen. Tu so le taua le tal no el apostolo. O le taua fa le mafaufau. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. E te le o tau solo I. O le te tau I. Amen. Tama o le taua I o le mea o lou. Pui lo mafaufau. Ma lou va aipo ame ia tilo mafaufau, ilo mafaufau. Amen. O a mea wai loa e lo mafaufau. O e loa. Amen. Whai mai la ia lea. O mea la ia fia whasia ma fia maululunga ifo ile mta upo le tua. Po lo loa le tua. Your knowledge of God. O mea la naia e te tango to so mai landu. Amen. Amen. Hallelujah. Po ani mata upu whaaleanga nuu, e tau o sosofa I wholo I lunga wha pe maulu, pe sili atu I lo mta upu le atua. Lani me whai ai. To so mai lalo. Amen. O a whonia o ngā whoi lele whaale tangata. Amen. Hallelujah. Ile mena ile temina fasao e Yesu ia Peteru Mateus fulu ono foi mai Yesu ia ta ulo Yesu no so o le la o mai foi le sawaina ni la tali o tangata e foi le Jerusalema ia malato fasa taulo fasioti ia ai tolu aso ia to tu mai le amen ai oso mai Peteru la tala Peteru sau Peteru a mai Yesu sa mai au tafa fai mai Yesu ele faia ele tupul mena ia te amen la tali Yesu ia o la na Yesu tala la lofa mai Yesu le ai ele fasato ele oti o ele se oti a oi na fa tu a Yesu Satan koi kalo fos koi no pekelu amen. O laua whatoa o mana whesili Yesu. O la se tau tala. O ia. Ai oso Peteru. O oe o le alo le tua soifua. O oe o le Keriso. Amen. Le alo le tua soifua. Vai atu ma Yesu. E le o le o tino ma ano no whaali atu me na ia oe. Whaali atu lo tama. Mika le o lungo kau awa pekelu wa pekei. Amen. Hallelujah. Ia ngana ia.
A whae tu tala Iesu na e wa oso lompe te uru whasa. Amen. A wo le tau tala la ia e mai le tua. A wo tau tala mai le ti Apollo. Amen. Whae atu ma Iesu ti Satani. Sau yo tua. Leanga ja wha mai lea, leanga te tau tala i mea whaale tangata. Ai te le tau tala finanga. E nei palau vale ia petelu. Amen. O lai saula na upu whaale alofa waile. O lai alofa whaale tangata. Amen. O isi lamna, vai isi alofa isi tangata na alofa iaoe. E le o tu samal finangalo le tua. O ala me whai mena. To so mai lalo. Amen. Tau ana ma fau. Man me muli la le fai mai. O loo whaato i laloina manatu uma. Fe me tupu ai manatu. Ma salonga. Ma ta upo le tua, lo loa le tua. Amen. Manatu uma. Ia whaato i lalo manatu uma. Ia ana pe ia usitai ia Keriso. Pe ile mata upu o Keriso. Amen. Ai tasi le mea o roto i lalo ai whanau le tua ma le kalesia. Ea, la tau tele o to soa uma ia manatu mausitai i le mea lewhai mai le upu o le tua ia Keriso. E maise, o ai oe ia Keriso. Amen. O le fai mai le upo le tua i totonu, tatu i totonu a tamu o ti uma. Amen. Wa ia Keriso uma i totonu o Keriso whaolaina uma. Amen. Ina wa tatu talia Yesu Keriso e vea mo tatu ali mo tatu vao. O tatu papatiso lo tatu le nganga pa i totonu o Keriso. Amen. Lo wanganga. Lo wanganga. Amen. Praise the Lord. Well, fatu Yesu ya ifulele ya ifelingo Nicodemo. Fatu Yesu moni fatu ya te oi. Ale to e fa nautangata. Ele lo atu le malo le tu. Amen. Fatu Yesu ale to e fa nautangata. Ele ulu fale le malo le tu. Amen. Ia foi mai lo maniko tema. O le fa fena o to ala tu tono manava lo tina to fa na mai. La me la ma foi ni to Nicodemo to fa na u fa le tino. La me la tan no a Yesu to fa na u fa le nganga. Amen. A te mi tatalia Yesu ke viso ave mata to di faola o tatu nganga al vaengo tatu wa faola ina. Amen. Hallelujah. E fia vaenga o tātou? Fia? Tolu. O le nganga. Fai i tātou whatusa o le tua. Amen. Alleluia. O le nganga lava ia. Ioane whalusu wha. Amen. O nganga foi tātou. O oe o le nganga. Amen. E ilo mafau fau. Alleluia. Spirit, soul and body. O le nganga ilo mafau fau. A lea lai te no foi tono tino lea. Amen. Hallelujah. O le tolu lana, o oena. Amen. Hallelujah. O le alau, te mina talia Yesu Keriso, matua i fau alo wanganga. Tangata fau. Yung matata no ai. Amen. Papa tiso ma oe malo wanganga i to tonu Keriso. Sauma Keriso, no foi tonu oe. Amen. Tasi o lua ma Keriso. Amen. Tasi le nganga. Praise the Lord. Ia, o tatou mafau la. Ea, ele i faulaina. O lea la mana o mia ele faafauina. Amen. Mela na leina tau le tau i. Amen. Ea, faafauina tatou mafau. Ina ia lea, to so ilalo masa salonga ele tusa male tua. Male upo le tua. Amen. Toso ilalo maisi tala inga. A oa onga. O kale mau tala inga le iai. Mau tala inga fa me le tu le o fafine. Amen. Hallelujah. Ia o le ta o tama. Praise the Lord.
Amen. Praise the Lord. Ei foi ale tu tina le tua I le sense le na ia faia le tangata I lon fatusa ai na faia ia le tane male fafine. Mana mi le lua na atoa ile ato le tua. Amen. Ala tala noa mai le tua o ile fa etatau o ia tama. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ia male foi lele ia ole mata upo le tua me whapenama manatu umala ia usitai ile a onga a Keriso. Amen. A ele malama la ia Keriso. E sa wale si mafau over I masoli lalo. Amen. Ma batumu ilo mafau. A el mesa tauna so se mea so se awa onga e sa ua mele tu sa male upo le tua le fai mai ia Keriso. Mas ole alan va pena le upo le tua ia Keriso. Ono lea. Ono o inale wow fatasi le tua tangata soifua uma faolaina. Hao uma ia tonu ia Keriso. Pei ana ia faia tangata soifua. A mata ia atamu. Amen. Ai pei e tu punga uma mai atamu. Tusa ile tua le watu umma lava tangata soifua po le human race. I tonu atamu. Amen. Amen. Hallelujah. So anyways, le neia fiafi. Wa le fai mai whapei o na oti umma ia atamu po I tonu atamu. E whape foi o na whaolaina umma ia Keriso po I tonu o Keriso. Amen. Hallelujah. Se I tatu tala noala I le I think e tāua e au ngā ia tātou le tātou vava ai le upo le tua. Le me ia atamu. Amen. Ia atamu. Praise the Lord. Ia. Su ifo lau tuspa ia ke nese lona mata upo e lua fai upo e fitu. Hallelujah. Te I ole tele o mea lilo. Amen. Tele o mea lilo leile tua e le iloa umai tangata. Amen. Amen. Hallelujah. O ia ngelu tele o mea le o laito tonu mo le tua. Lai na nai le tua. Lai na tia ina. O le teimel pol kalame le tua. Fatoa whailoa mai. Amen. Hallelujah. Ia lea ni na wafaila le tua sangata ya fato a te I uma a ngelu uma ma mea uma na fai le tua pole alea pole alea tangata fouku ia faia pole alea mea fou wale upu tangata le exist le iai se vocab. Amen. Man, nobody It tanonisi ni mankind, human being. Na angelua. Amen. Hallelujah. Ole tele yo mea lilo. Praise the Lord. Tu se falinga ko se mau mea lilo na. Amen. Hallelujah. Te I umai lea, le tu mai o le ao le tua ma tusi lai ai. Amen. Le tusi ta ai. Ia, tu mai a sau sesi e tatala ia e ta ai o tusi. Le ai ma sesi na mawhai. Amen. E te wala la tusi. Amen. Ia lena whtangisi e tangi e Iohane a. Tangi ane, o iwe le sesi mawhai. Pa ma lea ngedu. Manu malo le. Ta mai mamoe a. O le ona yuta. Amen. Hallelujah. Anyways, o le tasi la lea mea whato a fau umalwai a ngelu. O le whai o le tua laulangi a whe mai. Tato whai al tangata tato whatusa. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Matango whe te I umata. O mai loni I whai upo e fitu. Whai mai la ia lea, o na whaia lea e Jehova lea tua le tangata
I le efu o le ele, ma ua manava i ona po ngā isu, o le manava ola, ona avea i lea o le tangata matangata ola. Amene. Hallelujah. Praise the Lord. Ia, ele o se ele ia lea tua. Lenu fai mai tatu fai tangata le tatu fatusa. Au i o lea nganga. Amen. Alan me leu a apa i o ia le ele. I le whainga lea o le tino le tangata. Amen. Mantua fon tatu tala noa na whai le tua le lalolangi ai whai ia se awala e a foi lele e nā tia mai le lalolangi le si o manga whalea nganga. Amen. Tangata uma le lalolangi me uma le lalolangi ma tangata e le mwhainala tu loa atu angedu, e le mwhainala tu loa atu le tua. Ma te moni. Amen. Me uma ia si o manga whalea nganga. O te whainga e le atua ia. Amen. Hallelujah. Ia, uma whai mea ola. Ia, o ifo la au, o ifo manufede lei, o ia me uma. Praise the Lord. Whai loa e le atua le tangata, ea, e pule e mea uma ia. Amen. Hallelujah. O le mea lana leo tupui i wa apa le atua i le ele. Ina ia whai mai se tino, ina ia tilo mama whaina whaalongo mai mama whaina pai mai le lalolangi le. I le lato matai lea, le lato pule lea. O ai, o atamu. Amen. Hallelujah. O le tua o le nganga lava ia. Praise the Lord. E le iloa mai la e le lalolangi le tua. Vanga na ua whapupula e le tua lato mata. Amen. Mantua te malo le perfetta voi lele o fa le ngol perfetta le na o saula na o na o si o mai le ami voi lele el fili ma mai la pu e la ua male perfetta. Amen. O fa le ngol perfetta. Sele to e fo ila tu se le perfetto e di Sara. Oi fa le ngola wa una el Sara. Ke asi. Ya, nga sa fa nga pasi. Pole fa pene ile wa una perfetta fa e bala e mal perfetta la file mu perfetta. Fa me le perfetta le tua se tatala ona mata. Tatala lona mata i loa tu loa. Woi e li o mai kori o ta afia. A ngelu ale tua maunga lai tomu mai. Ma fuanga nai file mu o na le tua lai pesi. Amen. Hallelujah. Me la tupu nei sa mo le ve vesi solma fe popole uma sangata. Tangata laua mafuta ma le tua mata talo ma lo tu le tua file mu la to loto. Fai loa e le tua mea. Ia. E ngaludu e me uma mo lelele. Amen. Hallelujah. Le yo lelele yo le ngaludu e tu le fale le. Praise the Lord. Amen. Ia mea lana, se longa lai matala le asau foi le tua tal no ma atamu. Ia fa pupula le tua mata atamu se lo mai ia. Malangona mai ia. Amen. Wa ana fa pe manava le tua ya atamu wa o io tamao nganga o le tua le nganga lava ia o nganga uma lava mai ate ia. Amen. O ya ngelu fai uma le tua. Praise the Lord. Mai uma ya te ia. Ia nala ia fai lo tangata le e pule me ngaluanga uma ona au. Ai le loa mai la ngaluanga le tua le lalolangi ia le latu tama le pe le sontino. Amen. Wana fa pe ale tua ia la fai o atamu. Ia sau fa fo atamu le ia le nganga atamu. E le lo mai me ola. Se longa iso na tino pe o tino fa la langi. A fa la langi fai mal palpala. Te me fai mal tino me ola mala au ma fai mai uma le tua mal palpala. E na ato e pepe to o uma palpala. Amen. Hallelujah. Oti fo tangata to fo i altino len fai mal palpala. Ile palpala. Praise the Lord. A fe alu ile nganga. Yeah. Amen.
E watu le tua whape o whaolaina. A whape le whaolaina. Ia e alu i lalo se oli. Ei, tala mo ia, amen. Le aonga na tusipa ia le tau whawewhe se. Amen. E whape te ritali e su tau na e whewhe. Whasao, manule i lava noa. Amen. Wa e te ulu whale tu lo le whawawau. Te le i tu whatasi o tu le i tu whatasi o e male tu e ala le whautanga. Ia, o me lor na wa e oti e tua ia, saule oti whalua wa alua ia maoe. Amen. Hallelujah. So le lau whailo le tua tangata, whailo i wha, amen. Hallelujah. Ina ia i loa mai e me umale tuolon tino. Amen. Lango le tangata le ala, tautala i me ola, tautala i la au. Praise the Lord. E se tatu si sila na ile so e fon taupu mua. So e foi tua lau pepa na na fai mai fai pula e lua ono le ua uman fetala ile tua tatu fai tangata tatu vatusa. Ia fo linga i tatu ma ia pule fo i me uma. Fai upula e luful fitu. O na faia lea ele tua o le tangata i lona vatusa. O le vatusa o le atua na ia faia ai o ia. Na faia e ia o i la ua o le tane male fafine. Ua fai polusul valu. Ua faa manuia foi e le atua ia te i la ua. Ma ua feta lai atu le atua ia te i la ua. Ia fana uia ma ia uluola. Ma ia tumu ai le lalo langi. Amene. Aleluia. Ia nea me na ua fai ele tua tangata na tilo angelu. Wow. Tava ai ale ali tangata. Amen. Atasi le me ese mai tangata me uma na fai ele tua. Amen. Ma angelu ma ea le ua fai ele tua le tangata. E no fai me palpala. Wala fai i foi tino. I tino fale nganga, i tino fale. Amen. Fale tino. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Mena tau te lo tua ia ngelo la tu tino fale nganga. Amen. O le nganga ai la i tino. Amen. Ai fale nganga la tu tino. Amen. Praise the Lord. Fai lo le tua le tangata. Ai fai fonga le tangata. O le nganga. Ai no foi se tino e se toto. Amen. Tasi na me fau. E fau mystery. Me lilo sa na le tua. Wow. Ti fai toto. Amen. Hallelujah. Mantua le tau tala atu ma le upule ya atamu. Oti umatangata. Amen. Hallelujah. Fainga la le tua atamu. Na ia fai a whapena a olona tino. Tane malfafine. Ina ia mwhai ona whanau. Ma uluola. Ma whatumu o la lang. O le plana le tua ea. Ea mata mai tō lua lea. Bum. Multiply. Uluola. Whanau. Ma whatumu o la lang. E le i wha ai whatasi a ngelu si mena. Amen. E ai mase meu tuspa ia a me whape whanau lia ni a ngelu. Amen. Ia e tau iei na tango le whailoa mai a taita. Amen. Ei mase me whape nao iei. Amen. Paule mea la iei na whai ele tua angit. Praise the Lord. Ese foi whainga na whai ele tua angit. Amen. Hallelujah. A le whainga la le tua tangata. Au tilo tua angit. Oia. Amen. O ma whai ona whanau. Praise the Lord. Mantua lisi vahenga le no mai fesili a Yesu. Le tala voi le auso to fitu le na maliu lesi ia. No fo lesi ma le to lua na maliu no fo ma to lua malesi atal malesi uso. Ke ofo fo so. Amen. Pongi sa so le menga ye. Amen. Ya, na umala ia le fa la tu fisi. Le ie. I le fa vau. O ai la le fafine la ve ma to lu le au so ye to fitu wale na no fa uma male mala va ngale la tali Yesu
Te lei lor fina ngalo le tu. Tu sa mai in the resurrection. Le si o langa le so. E le avea tātou mā li I mā fini. Poe ni whaungali. Amen. Hallelujah. Mena o lai o kei ale le toe nofo isi pea maliu le lata tolua. Amen. Aisa, e atu lunga le ni misa e whaia. E le ni fuki ngā unu e whaia. E wa e se tatou mawau langa e ele tatou mawau. Amen. A tau mai na Yesu. Fa mai ele to e vei la to se ni tane mani fafene. Mani tolua. Husband and wife. Amen. Ai fa mai Yesu ai peio angelu. Amen. So o me fa pena pela drop mai ele nai. Fai do na nai me avo ele ele va pela matua ia o ai se si a me oni na pawana nai me nai ia le hotel tu spai ni me o hotel ai amen we te fina praise the Lord hallelujah o inga lai folinga mai pe ni angelu lo no winga ya pe ramela lai na pe angelu Nana le se ngol le langa le ma le langa la. Ungali ia tu le langa le me le to fa pena ai pe yo angelu. Pe la angelu ele to ungali. Amen. Ele to e fan fana. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise God. Wa ve se le tino le sa fa ye mena. A le wanganga o mata tope o angelu we all spirit beings. Ele to ila mena. Amen. Hallelujah. Ole se fa pupu ura ole mele to fa mata latu ina watu ole tua ya atamu ma eva e tane mal fa fine e fan fanau maulu ola ole fainga la le la fa I lole human race tangata soifua. Amen. E tupunga mai lava ya atam. Mafu anga vo na toto. Ele ni toto angelu. Le se toto le tua. Amen. Na faia le tua le tino lea. E ma le toto. Ngata le langa nei. Amen. Ona ya ila na purpose le la o le faia tangata e fana fanau mai ya atamu. O le toto la na atamu. Le ala e pasi mai lo la mea. Pasi mai le o le stangata. Amen. Amen. A te ua I se fi naunga foi lele ei o ele tamal tamalea o ele tamal teine lea solo tele I lo salea. Amen. Nala ia mai le lo toto. Ave lo susu. Mal toto le tamai titi. Na maua I lo le ina o sole o ele tamal. Amen. Ke fiu ai kala pe pelo o tama. Amen. Sau kau si kamai kikira. Amen. Ai sea le on mena le tau umi se tala I meio toto fan fanau. Ai sea la fainga le tuana fai ai. A sau mai ya atamu. Tu sala si le fanga le tua. La ito tonu ya atamu. Le ufai le toto lea. Toto na e pasi mai. Lana fanau. Amen. Tu fa solo. Praise the Lord. So mela na fe mai e pei ona oti ya atamu. Aisa o le taimina nga sala ya atamu. Amen. Wa nga sala ni fa na usta mai titi. Amen. So nga sala lo atamu. Amen. Ia ma eva. Fa nau mai lo le le la fa nau. Wa Amen. Na fai le tua le tangata ia so o ia te ia. Ia fōlinga ia te ia. Amen. Vaveia. Ole kenese tango kenese lima lon fai upo tolu. Ia pe susu e muli. Ai fai mai. Na ola a tamu I tausanga I tasi te lau ma le tolu nga fulu. O na whanaua le ia o lona talii e fōlinga ia te ia ma whaatusa ia te ia.
ma ua whaingoa e ia lona ingoa ia setu. Ai whafonga la iei mai ua whanaua le e ia lona tali e fōlinga ia te ai ia atamu. Amen. Fōlinga ia atamu ma whaatusa ia. Wale toi whaatusa lo tangata i le atua fōlinga i le atua. Au whaatusa fōlinga ia atamu. Amen. Hallelujah. Ma aisa langa leua whanau mai o mai la wele toto lea atamu. Praise the Lord. Anga sala atamu. Pasi mai loa male anga sala. Lea lafe mai lea ile whaalinga lea le melena whailoa le tua i le apostolo Paulo. E pei o na oti ia atamu. I to tonu atamu. Amen. Tu sola ili sifanga le tuone le to tonu lava tangata soifua. So se tangata soifua e whanau mai laulangi nei e whanau mai le toto lea a mata mai atamu. Amen. Hallelujah. E o tamaiti le whanau mai. Amen. E o le aso na maliwa Yesu ele bolua afe on tupu tausanga tanu maliwa Yesu ele whanau tatou te mina. Amen. E tau te whanau mai au tatou anga sala. Sea, pasi mal toto. Amen. Nena lein whanau mai sta mai tio wa mamai. Ai sea, ai le ianga sala ele faia la to se le lei. Po se le anga. Amen. Me foi na whanau mai ta mai tia. O ka sole se whamawalunga sole. Amen. Ole mi mika i o ista mai tia. Ah. Tato ui mai uma mai. Ai famika ge sa ola. Tol kare fiki wow. Ai ko ka male si fiki. Ah, deve tu mai titi. Ah. Ia ta alo me ta alo. Ah. Sole skama i mea. Na kolo mai de si tanga me kolo. Na o la matua i fa pena. O fe o mai toina mi o ngai. Sa uma me ata. Pasi uma me toto. No, seriously. Yeah. Yeah, baby's fali iyo. Amen. Hallelujah. So le tau whailo atu. Ia atamu. Tupunga uma me atato. E foi la e isi vaenga le whanau mai. Tu sa silfanga le tua. Atamu. Ole ainga atamu. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ai ala langa ia le whamoe le atua la le sa. Amen. Ea le ala la sa ulo Keriso. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Ile afo ile Roma lima fai pusu fa. Fai mai. Peita ina malo le oti. Talu ya atamu e o ya Mose. O lava ye na le anga sala pe il sol tu la fono atamu. Amen. O le faatusa o ia o le a maliu mai. Tu so atamu o ia o le faatusa o le a maliu mai. O ile la maliu mai Keriso Yesu. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. La foi le faatusa la le atamu ma Keriso tus pa ia. O la ua fai mai le tus pa ia te umata tusu e le Roma valu fai polusu ma le iva fai mai o Yesu le alo le tua o io le ulu matua. Amen. O io le ulu matua o le auso to tele. O fatustu sala le fatustu le tua atamu ma Keriso. Amen. Ea e tau fai ulu matua uma. O atamu o le ulu matua leo le ainga sa atamu. Ea tupunga mai the human race. O ia le ulu matua. O ia na mua. Tupunga mai lo tangata ia le. Mela na fatusa i Keriso. Fatusa i Keriso le la afio mai. Fatusa ia atamu o Keriso o le ulu matua foi. A o le isi lai tu ainga.
tangata. Amen. Oa, o i o le ulu matua o tangata soifua, human beings. O ia la le ulu matua o human beings ua toe whanau. A tamu ulu matua tangata soifua uma. Anga pasi e tuailang sala. Tusa uma, tusa wafai matangata. Ya ia lea, ya soo ya atamu. O atamu le alafua na fai uma ya le tua tangata uma tupunga mai ia. 2 lua vai. Amen. E le toto. Praise the Lord. Fatusa le ia le tua ya Keriso. O Keriso o le ulu matua. O le si tu ainga. A fe maua mai e tu ainga. A Keriso. E maua mai i. E maua mai tangata soifua ia atamu le ainga atamu. Aya. Fafawina lole, faolaina lole tangata. Tu tonu i. Fafawina lole tu tonu i. Tu tonu i. Tu tonu i. Amen. Tu sape le whanau mai, o sa uma i le leina lea, me na watu tala le Keriso, ta lai tala le, ta liam whatuatua, maua whaotanga, saulo i le leina lea. Ulu matua a Yesu, so o tuai lea ma. Lauloa, ia lauloa Maria le makatala, Maria lena, mua tau ma Yesu. Amen. Rena oso, Maria, fa me Yesu. O te pai mai. Langa o te le ia wai lo tama, ma lo tama. Tusa, amen. O le ale me te whaola inai. Tau tau i lau ngutu. Yesu Keriso, lo wali. Ma e talitonu lau loto. Toi whatu mai. O ia le na mua vai, toi whatu mai Yesu. O ia vai mai, Lord. Amen. Yes, so o tu le man au so. Praise the Lord. Amen. Ia po ai le fai numela na so le. Ai, ulu matua. Man, fa fine lo. Oh, Maria lo. Wow. Anyways, yeah. Po fele fai numela te ia. Me sili nga wai ku le la le. Amen. La uala le ulu matua. O tu ainga ia. O ti uma ia atamu. A wanga umai o mai i. Wa hola uma ono Yesu Keriso. Amen. Lea la watatu i. Le tawala le na. Ea. Au mailo mafau fa to lalo maso salonga. A o onga uma mta upu uma ia laino tutusa ma le tangata lea ma ia lea taitai lo le ulu lea. Le na fina ngalo le tu e te so ia i. Wa tatu le to so i a wo so i. Te le lao tato fa na o le tua o le wei i. Al mafo fa le ole. Ma mio le a mio atuai. Mena le fa mai Paulo. O le taua le mea. O le taua le mea e te ola i. Amen. Ia e ola i. Ma wha atino le fina ngalo le tua. Ma e manu malo ai. I tusi a le ao le kalesia. Le na ave e kalesia fitu. I le tusi a whaalinga. Amen. Hallelujah. Na ave i tusi e kalesia fitu. Ea, e mea, la ea popoa i le tua ma fa sao isi mea me pena. E mea lua, i tusi umai fitu. E mea na e lua, e tutusa e maua umai tusi e fitu. Amen. O le me mumua o lea, fetala Yesu, o le iai talinga, i nā whaalongo ia, i le mea lo fetalai mai le anganga. Amen. Ma le mea lo na lua, pa mai ea, o le e manu malo. O le tusi le e kalesia ua whaolaina. Amen. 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 A le tusi iai, ma whai iai,
E le whapea o whai atu. Alui o i le warehouse e mei niu talinga. Whatau mei niu talinga i o le pack and save. Le hai. O lai whai tangata o lai e talinga. Lai whai la mai whapea ngi talinga. Amen. Aia, ai e whaalongo. Talinga whale nganga, i e whaalongo le mea lai whetalai i le nganga. Ai se hale me whaalongo ai. La ngai fina ngalo le tua i e manu malo. Ai ba ai lai tau i lau manu malo. Amen. Ola sole. Amen. Ai le la au la de tonu ole fatoanga le tua. Amen. Hallelujah. Inu le vai o le ola. Le oti whaalua. Praise the Lord. Amen. Te ave i le ingoa, te tusi le ingoa i lona mua ulu, na o ia i loa le winga. Amen. E tangata e fisili nei, malo, oi lo suafa, ta uma suafa pia, la le winga, e se winga lo suafa. Amen. Ia, o isi a ingoa, o isi a ingoa pe afale ingolo tama, afale ingolo tina. Amen. Ia at least lai le winga. Ia isi e voi lele o lo ngo po. Ai sea, no fa na de po. O lo ngo. Tilingu. Ya? La le winga. No fa na lo pa ma le spuni la lo foloa. Ta tangi lo ma spuni. Le pokana no maro. Never mind. Hallelujah. I never made any. Tu si e le ngoa. Amen. Te sa vali tu ai tu pe vai ta tu fitau i o ta vai tu la te sa vali mo jola la e. Hallelujah ring. Mai ia. Ala lai fo isi fa tala tu la fesi umi ole. Amen. Fai mai le di. Ya ta batala tu lo le di. Amen. Ele fa pe foto ai ngo le ngo le van fa tali mai moi. Aya, mana mi alo man malo. Amen. Now fa na fai fai with a purpose. Mali ngo alia. Le fai ngo tatu matua. Amen. O tu lunga e tatu man malo foto atusi lo le tu lo na ngo wa leva na ya. Te mene ia fai e o le ngo na. Amen. Hallelujah. Man, praise God. Ole nganga le fi fam talatu. Ole fai tangata u faolaina. Ai folinga mai ele na lo fa festai ole o tatu sa ole lang. Amen. Aftai te o alu se oli. Ai pe folinga mai e me tu fa pe ai tangata man malo. E se sava vali ele au man malo male au. Ole lo se ngo tau ai. Amen. Po le au stai po le falongo. Po le fa talinga falongo. Amen. Hallelujah. Le fina ngalo le tu tatu o fai mala tatu ba. I te wa o tulunga fa. O la ku fa fai longa. Le fai mai se fai longa. Amen. Pe yo la ul fale tu la onga voi le vasenga te la tu fa mai pe o suenga. O le fai suenga. O ke le study pa alu le me ke. Amen. Ke le study ke le sau. Amen. Ya song ponga le ke o kulunga ai ku fa fai longa o le fai test. O uma test o lalo I le fai test. Amen. Hallelujah. E sai ngolu, le mo aulu la vanga ia. E se fa pupula. Amen. Hallelujah. Amen. E vivo le pale la le ia. Jim. Kau aso le pula le pale so. Amen.
Hallelujah. Sa vali mai si la ai mai fu la ole o la. Ui. Scambia. Scambia. Amen. O ako kako sa group lu kai. Mai si sa group le. Amen. I say, nga mako lo amen yang kau mai. Amen. Yang mako ngalu lo. Le ngalu fo le stai lo. Fa longo. Amen. Isi meanga isi opportunities kele yo faila career. Amen. Fia ai kupe maua, fia o i kua i forecast. Amen. Aya, ko soi lalo. Fa longo me la familianga. Amen. Hallelujah. Ya le ala wa uma ka ko kulunga ala le wa fa lu wa i me fa penga. Ali si vaenga le falongo. Le fa kau ka vale fa kau fale, which is okay. It's okay. Amen. It's okay. Ai pala uma na loi. Okay le o mave. Amen. The Lord le pole nei fina ngalo le nganga e falongo. Sole. Ele uma I lunga la langi le lo soifua. E fa au pea. Plan mo luma yo, okay plan me. Amen. Ya lewa. Luas fulo tau sanga, leu fa fulo tau sanga, lewa limas fulo tau sanga. Ya, lo peo atu le fitu lima, po le valu se fulu, pa pule lo fa le lii, ua tau le mfaina uto e savali, uto e ngai oi, o te milal ne ute ngalue ai, ute mana o yo, o tu na le fitu se fulu, ua lua ni au fale, ua iei fui iwi ni au tavale, ya ua, le lei uma, ai vai lau plan, o le plan mai ine, e uma ine, le fitu se fulu, valu se fulu au tau sang, e te le te le o mafa fo te tu ai lu mai o. Fina, no fali I o le li. Amen. Hallelujah. Ale watu la lei. O I le lainga lea. Ya Keriso. To tonu Keriso. O ai oe ya Keriso. Amen. Amen. Le ufto au man tatu fa manatu le asu toitu. Le asu maliu ma le asu toitu. Praise the Lord. Amen. Whawhetai, voi lele pe a tatou whalongolongo, ma tatou woi, toi manatua, amen, hallelujah. We kalo faia Jesus, we kalo faia Jesus, amen, hallelujah. Whaitau atu e si o awhina ke nesele, I el tus whaitau tusi ale whakasa, I si o tina. Ia wa iwa whātau sa, ia tau, ia matuala, tus whaitau, wai teimi o whasātau ro Keriso, amen. Teimi la len whaalakta I a fwoi lele, oi fwoi len whaalakta I Jesu. O Utah, amen. Fia sa we whai le study. Amen. E alan fai no fesili. Si tu tala noa mai o tu te moi si tu faala voi lele ma tau fanga oi foi lingo Isako e po. Amen. Ya, falaktai. Amen. Wa mai la ya so afina va du. So le o tu tulu mai lo matua. Amen. Mama, se me tinga. Mai lo fai a Yesu. Amen. So it's okay, but elo to fala ta Yesu. Elo tau Yesu an la salente tu nei po le falele. Nei lawa ti e mai lunga yo Yesu. Ai tau tatu mana tua. Amen. Mal tatu mana tua why did he do it? Amen. Hallelujah. Mena le lo te fai tau a voi e tu sia Efeso ia mal Filipi fa sa tauro fa ea le tua
no foi lona tu tamatau ave il suafa si sili suafa uma if oi lele so man worship le Yesu mo fata tau ia te oe le faia ina tau ia te oe lo nofo le tu tamatau o tama tau ia te oe suafa ifo mai suafa uma tau ia te oe le faia ina wawa e maliu e totongi e matonga sala o te ia le fetalai mai anga pa ia amen ai boleva na e te mina na e te faia aonga le angtus pai ai fetalai mai male anga pa ia fai mai fesa ia Yesu ai le idiutino tangata masau lalang o te ia o le te tangi vo le what where was Jesus before he came in the flesh and died on the cross? Where was he before that? Laki la lau te loa le Ioane mua. Amen. Ile amatanga, sa ile amatanga le upu. Sa ile atua le upu. O le atua le upu. Amen. Ya, liu tino tangata lo le fai pusu fa. Praise the Lord. Ya, no fatu le. Pei lo e toso i tua se pupuni vo le o lo atu ai le me la fi so ta me le ngapa ia. Amen. Ai le liu tino tangata mai le Yesu le upu. Fela sai ei. La no foi lunga i o maltama. O la tou le tua tama le tua le alo le tua le ngapa ia. O la ngata ai pito mawalunga no foi le si lunga to la tou. Pule mai mai ngo mai lalo mai lo. Amen. Hallelujah. Ia ma fai lo mai le ngang pa ia. La nai lunga yo. Ele I tau mana o mia. Ona liu tino tangata mai whanau mai le tau pou. Whasa tau ro sa tau. Aru watu se oli tolu au tolu po. Toi whaatu mai. Ina I anlua I no foi o. O la sa no foi. Na sau lalo e whai uma nei mea. Toi a watu le tua whanau foi o. Lan mera na laina ia whaia. Ina ia ave ia tātou lunga yo. Amen. Ia si le atu atu si mau tu spaia ia Efeso e fa. Sorry, Efeso e lua. Efeso e lua. Lona mata upu e fia. Efeso e lua mata upu e lua. Ihi. Ia, amata ilfo upu e fa. A ole atua, wa ia le faulai o le alofa, no lona alofa. Lava alofa tele, na ia alofa mai ia I tātou. A o oti lava I tātou ia mi o leanga, fatali. O le mantua le saitonu tātou ia atamu. Ia atamu e oti uma. Amen. So le lefe mai I. A o oti lava I tātou ia mi o leanga, le anga sala le pasi mea atamu o tatou anga sala ia mawhai mea leanga ma mi o matanga. Wana whaola mai ia I tātou whaatasi ma Keriso. O le alofa tūnoa na whaola ina I outou. Le mea wala ina mono mai ina o le alofa tūnoa na whaola ina I tātou. Le anga ele aima sau ngā luenga na whai ei. Na whai lava Yesu moe. Amen. Amen. Hallelujah. Whai pula e ono. Uana toe whaatutu whaatasi mai foi, ma whaanonofo whaatasi tātou ma Keriso Yesu I mea oi le langi. Sa ua Yesu liu tino tangata whanau mai tau pou. Amen. Whai whina ngalo le tua, whasa tauro, anu watu se oli, tolu aso tolu po, toi whaatu mai e le tua,
mai loa ave toi whaanofo i o le me walewa na iai. Le ale se sengo lana nofo leu nofo ai nei. O leu nofo ai, a leu iai ma tangata whaola ina. Le kale sia. Le tino Keriso. Amen? That's what he did. That's the meaning of Easter. Amen? Mantua tatu tala vulele. They test their memory. Amen. Amen. Su ene au notes. Vai bile po la se kale sia pito sili lava no nga la ungai o to e kale sia. E lo se kale sia sa mo lo te no foi. O nei au to so. Amen. Hallelujah. So anyways, mantua ia le fatu sanga voile o tala le lei. Ya Mateo Mareko Luka ma Ioane. Matusi le kalesia. Ma yanga luenga Roma. O ya falinga. Amen. Mantua o tala le lei. O la eta te mata tua i mea le tua la fai ala ya Yesu. Ya Keriso. Wow, fa malolo. Wow, la unga. Ui, la fai va venga. Ui, la le ufa sa tau. La ua sawa ina. La lu fa lata. La le ua fa sawa ina. Ui, la leu whasata roina. Ui, lau maliu. Ui, lau wa wifo ave tanu mia i le ana. Amen. You know, Lord, wow. Tatu toe wha tu le. Ui, aso lon tolu. Ui, la lau toe whatu mai manu malo. Ui, lau tal noi foi anau so. Ui, la leu alu atu. Lau a fio tu lunga. Amen. No foi le tu tam tau le tu. Awanan me ala tuk tau tilo. Tu tala leia. Amen. Maleko matayo mareko luko me. Au tu si la ia le kalesia. Tu si la ia le ufa matala tala mai loa. Me ien tvai. Me lilo ia. Amen. Before little fatu so le faata x-ray. Amen. Amen. Tu foi dai lunga langi fa mul. Ya fasanga yo le kalesia. Ya atatu vava tu ya langi. Na fafo la va tatu au tilo ti ai. Tau te leilo isi mela e lilo. Ke leo mea lilo. Mea lilo, tau te leilo atu na ponga iwi, tu loa. Tau te leilo atu lona fatu, lona mama, lona fatu ngao, tu lou. Amen. Me umana e na fafua e tilo titado. Amen. Ai fai lo x-ray. Tato mai lo x-ray, tato vawa i tuai. Wow, le ala woi lo tupunga iwi. Amen. Oi le woi lo atu fatu. Oi le woi lo atu mama. Oi le woi lo atu le puta. Amen. Now we can see what we didn't see. So in the gospel, tala lelei na mela ia fa le tau te vai tu me tupu. Au mela pe la Efeso. Tu si la ia le kalesia. Le ufa matala mai loa. Mele I loa tu tatou. Mela I tua le plana le tua mele tupu I. O le tua le na faia uma le melea. A le ufa matala mai lo tusi le kalesia. Le mafuanga na faia le tua me ia ya Yesu. E wala ya Keriso Yesu. O ia la le fai mai fai upue le Efeso e fafa upue lima. A oti lava I tatou ya mi o le anga. Wana. O ai la ia lea. Wana lea. O I le faola mai. O le tua tama. Ai fai e ia ai wala mai Keriso. Tusa, o la tau te va e to lau faola mai Keriso. Toi fa tu mai Keriso. Ma watu le langi fa no fo lo na tu tamatau. Amen. A le lau fa matala mai loi fa mai I le sila fanga le tua. E le na Keriso lana fa tu ma lana faola mai. Lai faola mai matatou. Toi fai tau fai upo e lima. A oti lava I tatou ia mi o le anga. Wana faola mai ia I tatou. Fatasi maia. Fatasi maia. Together with him. Amen. Toi faola mai fatasi maia. O le loftu no faola ina I tatou. Fai pue ono. Wana toi fatutu fatasi mai foi. Ia tātou le ma Keriso, ma whano nofo whātasi tātou ma Keriso Yesu I mea oi le langi.
A le tau tele lalo langi. What does that mean? Lau whanofo tātasi tātou ma Keriso I lunga le langi. Amen? That's God's mind. Peia olona mind, e le I whanau mai tātou, ai le mafofau le tua, le u tātou tonu uma I ātau. Amen. E o vai la le whanau mai isi, le whanau mai tātou, le tau le lau langi, a le finangalo le tua man mafofau wa uman, a le mafofau le tua, o lau tātou sa whai o. Amen. O le mea alu ike, langa, o le alu ike riso, o le alu whatasi mtātou. Whaola whatasi, whatutu whatasi, alu watu whatasi. Mena le mai I whatasi. Tātou ma Keriso, tātou ma Keriso. Amen. O tasi la lea mea tele tauna e tau wai. Ea, e aua lava nei tu e se ina lava se manatu, po se awaonga, po se sou lava manatu po le a tala fo I nisi te whalonga, I po nisi whai te au, whai mai a e ese lo te tonu oi a Keriso Jesu. Amen. O le tele nal whalawe lawe le whai ngai ni matangata ma Kerisiano. Amen. Hallelujah. E mai fia te liva, e mai fia sao loto, e mai fia mawale mea, e mai fia ama. Langa whea, o le mawhau o le I le a inga lea. Amen. Ihi, a lewe I. Ie Keriso le ulu matua. O ia le ala fua, le whai uma e le tua tātou le I. Sao loto ie Keriso mai anga sala, sao loto uma ala tau ia. Se uma ala tātou ati ia, se uma ala tātou ati la iwa iro. I think it will really help you. I think you need it. We all need it. Amen. Hallelujah. Yeah, malolonga, tamau ainga. Amen. File mu. Mea uma le ia Keriso na fo ia oi. That's the problem. Amen. O le te I, o le wai whanau fo wina, o le te I a Keriso, a le te mawhau o le I oi. Na te mawhau mana o mia so ki liva, mana o mia le ese mai oi, ma wha manuia oi. You're already manuia over here. E feso mua lona whai upu e tolu. Ia, tatu su e fo iai, na tasi alau pepa. Na tasi alau pepa, na e matau pu e lua oe, ia tasi whai tua na tau mua. E feso mua whai upu e tolu. Ia whawhetaia lea tua, o le tamā lo tātou wali I o Jesu Keriso, o le ua whaamanuia mai ia I tātou, I mea malawa e manuia ai la lea nganga, I mea oi le langi, ona o Keriso. Ona o lewa e to tonu o Keriso in Christ Jesus. Amen. Blessed us with all, not 90%, not 99%, all spiritual blessing. Every blessing in heaven. Avele tua ya Keriso. Ya benefiti uma ya ilato uma le na faila la fua le. Fail fatusa le ulu matua le. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Mena le so I faila lo le tatalo le apostolo. Tatalo I le tua I li lingi le ngangol poto ma le falinga. Ina ia lato I loa. Ina ia lato I loa. Mea uma ia wala to maua ia Keriso Jesu. Everybody say, I'm blessed. You don't work for it. You got it just because you made Jesus your Lord. Ina ua e whatutua e Jesu Keriso mai e whaolaina mai e talia o ia, ave loa oe, ma tali o le tua. Ave oe ma fine o le tua, ave le tua ma loa tua, mauta ma. E le whaia sa ngā luenga.
And if faia sa wenga ina ia ve ia mautama. You just receive Jesus and everything Jesus has. Mau uma lo a tatou le ila lo leina le ile a inga sa Keriso. Sifi uma me le tua. Yeah, tu sa. Anyways. Tatu ifo lava mon mole ile mua le petelu. Malo lava. Wa mai tatou. Okay. Wa lava. Fa uma. Amen. Yeah. Praise the Lord. Yeah. Liu tino tangata lo Yesu. Fa nau mal tau pou. Amen. Hallelujah. Na alana na mia ona fa nau mal tau pou ina ia Yesu na tino fa le tangata. Ina ia mawhai mapai, mawhaalongo, matilo, malote. Mapai ma ia le lalolangi. I le atua. Ia liuti, ia launga atu le atua, whaalongo mai le wai le leo le atua. Tilo mai. Mena le whai mai lau. Lau ia Ioane marantustusinga. O le na matu tango iai, matu waai iai, matu whaalongo iai. Le alo le atua. Mai le amatanga. Hallelujah, liutino mai. Amen. Hallelujah. Ya, le lalo saulo pe sangata. Amen. Le lalo pe o tatou. Hallelujah. E pe o tatou ele ato toa. Di yo e mo yo le tino mai o le fia ai o le fia malolo fia moe. Amen. Hallelujah. Ya langa la ele tutu sama tatou, langa la ele ia ngasala. Amen. Mea nana lai nam whanau mai le tau pou. Ea, e mantua le pasi mai le toto. Atamu, mai le tamaloa. Amen. Mea nana lai na na whanau mai Yesu le tau pou. Ina ia awana i pasi mai le toto lea atamu le awala mai le tamaloa. Amen. Mea nana le iai se tamafa le tino Yesu. Amen. Ai whanau mai lo tau pou. Panau mai la tau pou ina ia mau iso na tino wha tangata. Le sao atu le ngasala lea. E mo ia la lau ali tino tangata. Ia ia, le ima se ngasala. Nefe mei le pelu ma kau wha oso ia ngasala uma, ai le ia ngasala. E le iustai. Amen. Oh my gosh. Wow. Praise the Lord. Ia, alu e whai wawenga. Nā lan whai wawenga. Le whi me Yesu e lo hau le whainga luenga. O lo ta male to tonu hau. Ato le tonu mai a te au tonu ngā luenga ie. Amen. Ai sea, lai whaatasi le tua mai Yesu. O le ue i se tino, ai lai tino tangata. Amen. Ai le i fully 100% identify as a human being. Ai sea, leanga sala umatangata, le isang sala ia. Amen. Amen. Hallelujah. Sa waina loa lungal sa tauro. Amen. Fai mai lol mo morte le peteru lo fai polusu fa o lena aveina e ia lava ata touanga sala I lona lava tino I lunga ole la au. Amen. Mantua la ia atamu a fenta tu ia atamu. Le toto. Pasi mai, ui mai tatu matua. Ia, amen. Lo tamama lo tina, watu eli toto na e whanau mai, le te saua I le ainga le. Amen. O lo ilunga le sa tauro. Hallelujah. Le Yesu, le Keriso la le isanga sala. Le alola wa faanga sala ina lo e tatu anga sala. Le fai mai le luor koi nito e lima fai upolusu matasi. O le ilo se anga sala. E le faia se anga sala. A ua faanga sala ina.
Whawhena whaangasala ina le tua. Right here. Lale taimin whaangasala i le tua. Right here i lunga lau. Na ia tau ave ma ia talia ai. He opened up himself. Amen. E lei whaangasala tua le tua ta maa. Tu i tatu angasala whai mai Yesu. O le melo tupu. No, he knows. He opened up himself. He received our sin. Actually, he received us. Tusa, mai e le tua, le uruma tua leo, a tamu, ma le a tangata soifua umai o e le whana nau. Tu lava e le tua i tono e Keriso Yesu i lunga le la. Amen. Hallelujah. Yeah, I'll give you another proof. Amen. Roma eva e ono. Hallelujah. Lela uma. Amen. Roma e ono. Tolu marfa. Fai po tolu marfa. Roma e ono fai po tolu marfa. Tau te leiloa ea o i tātou nei uma na papatisoina i a Keriso Yesu, na papatisoina i tātou i lona maliu. Whaipu e wha, a o le nei, ua tatanu whātasi i tātou maia i le papatisonga i lona maliu, ina ia tātou sāva vali le ola toi fuataina. Pei ona toi whatuina mai o Keriso na ye woti i le mana o le tama. Amen. Le wa matan whamatala mai i. Ya, len me tupu ya oe pe papatiso oe. E lo oe tono le vai. E tasi, e tuu oe to tonu o le vai. Amen. O ngangana ia le whangama i, to te leilo ea. O i tātou nei uma na papatiso le vai? No, papatiso i a Keriso Yesu. Na papatiso i lona maliu. Lona winga ea, i lunga le la au. Na papatiso, whaina whaangale upuna na papatiso, pe na tu whaatasi e, o lisi na upu e whaangavo e le tuspaia, tu whaatasi e tātou ma Keriso. Whaatasi e tātou ma Keriso, e le tu e lunga le la au. That's when the whole human race was placed in Christ. In Adam, in Christ. When did this happen? Right here, on the cross. A faia le tama. Amen. Ele nofo ia sa sae mai tu lou. Toso mai o wanga sala tu ia Keriso Yesu. Le ai, tu a toa tatou. A tamu mai le i whonga le tua, tu atoa i to tonu Keriso. Lunga le sa tauro. Le ala wai tonu ya Keriso, le a inga sa atamu, the whole human race. Amen. Ina wa maliu Yesu, la i le finangalo le tua, i bolona plan. La wa maliu o tuai matatou, a inga nei. The human race. Tau ia atamu. A inga sa atamu, maliu atu ai. Ta tanu whātasi. Amen? From right here on the cross, in God's mind, o tu whātasi loa, tātou tangata uma ma Keriso, i le whinangalo lo le tua. Man, Bible prove it all over the place. Amen. Ea, e le toe tu eseina le kalesia ma Keriso. O tangata uma i le laina leo, tangata uma le kalesia. Le tino leo Keriso. Amen? Pete pālangi, pete mea uli, pete ena, pete sama, pete mumu, pete whālava apua. Amen. In Christ. Ooh, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Okay. Thank you, Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Okay, man. Praise the Lord. Amen.
o lunga o le sātau. Ile teimi lena whanau mai loi ia Iesu. Ua whaatatia i elo na mamalu whale atua. E fio mai lalo. O lea lava e atali o le atua. Au le o iailo na mamalu whale atali o le atua. O whatangata soifua. Amen. Mea nana mana o mia i o na whaau. The Spirit of the Lord is upon me. Lunga ia te au whaunga le atua. Amen. Aisia, e le tau whaau le atua o na whaau. Aisia, langa lewa sau le si whaunga. O tatia e se lona mamalu whale atua. Amen. Sau, le si lale me e on tatu mana tua. I le teimi a toa lea e o e whaavavau. Jesus will always be o le atali i al tangata. Amen. And he will always be the Son of God. He's the only unique being, a whole planet. 100% God, 100% man. Amen. Hallelujah. Hallelujah. So lunga la sa tauro leu o lela o le tan whaangasalaina as the Son of Man. Still the Son of God, but amen. Hallelujah. Alu lalu se oli as the Son of God, a man. Atali i o tangata. Whātū mai lunga, atali o tangata po le ulu matua lo tangata. Tangata fau ua ia Keriso Yesu. Amen. Hallelujah. E ofo ilana tala ia nau so. O i tau te iloa ai. Le toia fio mai o le atali i o tangata i lona mamalu mana angelu. Amen. E whai mai lai refer ia atali i o tangata. Nofo le atali o tangata i le tūtau matau. He'll always be a son of man. Le ala ea na i matatou. Mankind au whaolaina. Amen. Hallelujah. So praise the Lord. Praise the Lord. So, langa isanga ta whapesa le mawhaina lu se oli le halo le atua. Le mawhaina oti le atua. Le na oti Yesu. Amen. La me wole toi tua. O la lava tua. O whatatia ia a laua atali i lo tangata. Amen. Na lena whangasali. Na lena mawhaina oti. Sau lolo le tuto e whātū mai lunga, whātū mai alanga sala o tangata, o le tali o tangata. Whaola o le tali o tangata. Amen. Hallelujah. Whanofo i o tali o tangata. Toe a tali o le tua. Praise the Lord. Oh, yeah. Praise the Lord. Ia, se fai tau atu la tatou Roma, o le Roma e valu, fai upo e lusu luiva, ma tosi fulu. Roma e valu, lusu luiva, ma tosi fulu. Te iloa, o te whawhetai le tua i le cell groups nei. Amen. Te whawhetai i le tua i autou. Ai sea, le angai ese le lei o tau whalongo. Amen. Hallelujah. O mei an tau te tala noa i le pōl nei. Amen. O mei o la tala noa ina i tele o aunga tuspa ia la e. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. La susu e masters ma doctorate ma. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Ala me mawhaina whatawhangana ina o le li tala noa. Me mua o aso i au tato iai. Toi mana o mia le li le tino Keriso i loa o i la tau. Amen. Ma matan sa vali ma la tau loa o la tau o le ia Keriso Yesu. Amen. Ma ia manu malo. Toi titi au whai to le fio mai o le li. Amen. Hallelujah. Ma le melo, lisi mafuanga, ona o tau. O le lei o tau whalongo. Nai tu te ngā lala. Amen. Hallelujah. Stem fa pe a pe o fasi malusi, pe o fa fasi te tele o me ia la
nei me ta tala noa. Amen. Ai pe mai le nga pa ia le loto telefone le tu ia. Tu ai ready al va nga. Amen. Esa ole nga pa. Esa. Amen. Oh. Lo to po le va nga ala mata mai le video. Fai tau. Roma valu lusuluiva to se fulu awa o e na silafia e ia na mua. Na silafia umata to na mua le tua. Amen. Silafia e ia tatu anga tupulanga nei ya so mulmuli lela to ya fio mai Yesu Keriso. Fio falua mai Yesu o lela tatu wola i lunga lalangi ma tatu sava vali lo nei. Na ia to fia na mua foi ia folinga i la to i lo nalo. Wait a minute. Ia folinga i lo nalo. Lona winga ya ina ia so pe o lona alo. O lona winga ya ina ia faia i le ala fua i le alo. O le alo le ala fua ai fai umatua la tau ia so o le ulmatua. Ia folinga le ulmatua. Ia folinga ya te ia ina ia avea o ia maulu matua o le au usa toa tele. Awoi. O ia le ulu matua au tātou uma uso e sao uma le ulu matua. E fōlinga le ulu matua. Na fai uma le alafua le fai le ulu matua. A miotonu le ulu matua, a miotonu matua le au uso ia. Ia, la vive uma la uso ia tātou tamaitai. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Vea matua i. Manuia umale mawala matua mawa le ilu matua le mawa matua tatou le ila ngale. Amen. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Hallelujah. Fai po to se fulu. O ena to fia na mua ia voi. Telo tangata mai I'm not called. Hallelujah to fia o. Ana mua e ia. Nanga na tele o iu talinga te whaalongo i nga pa ia. Amen. Na walawina fo i lato e ia. O e ua walawina e ia. Ua taua mi o tonuina fo i lato e ia. O e ua taua mi o tonuina e ia. Ua whaamanuia ina fo i lato e ia. I le whaperetania, he glorified. Amen. Whaamamaluina. Aisea, mea umai e whai lulu matua, whai umai i le auso e tōtete. Amen. Ia, toa watu lisi maulea. Mua moko nito sulima, whai upe whawhitu, whawhalu, whaiva. Mua moko nito sulima, whawhitu, whawhalu, whaiva. Amen. Me ia mawhai ina e tau tatou taua lea. Tu sa pe sau se si whai mai, o a ule ila o doctorate i longa theology. I have a master in theology. Ai sau ana o onga le tu sa ma tu spaia, le tu sa ma o onga Keriso, lan me whai ai. Ia o te palau vale pe po. Ai nalo atama whai talo whai, amen. I love you. Ia, whalongo, whai posu whawhitu, whalongo lupo le tua. E wha ele ulua i tangata, o ulu tangata, a tamu, whai mai le ele, amen. Na fua mai i le ele, a o le tangata muli, o le tangata muli, Keriso, o le ali i lea mai le langi. Whavalu, pei o le fa ele, e fa pea lava o e fa ele. Pei o le fa le langi, fa pea lava o e fa le langi. Ia matua a tamu ma Keriso, a tamu tangata mua, le fa ele, amen. Le ala fe mai pei o le fa ele, e fa pena mala o fa ele. Len fa na nau mai ai.
pei o le whaalelangi, whapena mala tau leu whatuatua, ma whai le wholinga lea. Lea la fua le ulmatua lea. Le whai mai i e pei o le whaalelangi. Amen. Hallelujah. Whai upe whaiva. Whapei o na wholinga o i tātou i le wha ele e whapea lava o na wholinga i tātou i le whaalelangi. Amen. Hallelujah. A e fia i roa po ai oe. Amen. Ia Keriso Iesu. Na e au tilo la ia le ia Keriso. Amen. Au tilo ia Iesu, au tilo ia Keriso. Ea, le ua matana i loa tula. Le ngai o le fai uma o i la fua la. Amen. Ai ta fa se mamau e se ole se uma Jesus. Mantua, te mina e whanau fo wina ai o whiol vaenga o ele whanau fo wina. Lo wanganga. Lo wanganga la le tau tala no ia. Matua i so o ai a Keriso Iesu. Amen. Hallelujah. A miotonu. A malu. Praise the Lord. E feso e whalu su wha. O whai o tātou, le whatusa o le na whai e tātou, i le āmi o tonu male. Whai mai le whasa moa āmi o le lei. A le upulai ai o le a. In true righteousness and holiness. Amen. A whatu nei le tua ia oe, you are holy like Jesus. You're like, soki o se le ai, Jesus lai lunga au te lalu i. Lan mena te mawhauwhau iai, i lo tino, ma lo mawhauwhau. Mena mena o miel whawholo mawhauwhau. O lea, o lai whai mai i lo nganga leo whanau whauina. So, o umai o lo subatu. Amen. Hallelujah. I know. Amen. I know stemi be if I pe of a bello what? Me? Like that? Ah. Amen. Now if I follow my vow. Amen. Hallelujah. Na lai tau fa ofie to le nga pa ia me is do. And in a pe of a Amen. Aya, a misi paftai. Ava pe foula falongo. Amen. Ava pe na falongo mumuai, which I'm sure you all have. But so. Ya mama fai au ela wo so mene. Amen. Aya, na wa matana ye masani lo falongo. Masani lo falongo. Na matali amen. Hallelujah. Matale na line up before me. My lawyer. Wow. Amen. Hallelujah. Oh, praise the Lord. Amen. Hallelujah. Ia, eise fesiti. Tatum taup. Sao te maa, sao fesili. A mata mai leina lai tua, eise fesili. Ia so mai le si lai nganu foa, eise fesili. So, au te whapeo lau lai titi pea, eise fesili, le si laina, eise fesili. Ia le si laina le lunga mai, le pou, whalava. Eise fesili. Lo so mai lo. Ia. Amen. Atua. Ia.
Ia. Ia. Ia. Ia. Ia. Amen. Amen. Ma nei al fesidi. Ma nei al fesidi. O tangata uma ia whanau mai i. O tupunga uma mai a atamu. Amen. Al watu o iale al tala fasol pito. Tau o tu tamalo a pelamo. Amen. O si lor whenga inga le tua ma pelamo. Amen. Nala a mata mai lo na whanau ngā uma a pelamo. E whanau mai a pelamo. Not from here. Watu ai ia watu o ia pela amo. Ia mo ia le watu mai le toto lea. Ia pela amo malana fa nau. Alanga o lea la wo si lo fenga inga le to ma pela amo. Amen. Ia watu. Ia o ia Mose alu Mose o mai le fa nau nga le nu le uta lo le nu o le tua. Au mai lo mal polonga ia kupito. Amen. Fai mal tu la fono. Ta ua me o tonu inai, whai mataulanga e ufi e la toanga sala. Maua mai. Amen. E nala e Maria mai Josefa, o lea le alwatu ele, leina le mo ia, le alwatu i, alanga le wo o tulo ia apera amo, la la we ile whenga inga, la la wa, o ta ua me o tonu inai le whenga inga na. Amen. No, I'm serious. Amen. Ta wa me tonu ina loa na la na awala mai le mesia ina. Amen. Amen. O mali e tu spaia o tu spaia ai vai nel tu spaia. Sau atamu ma Eva. Te ia le woso mai ia i foi lele i foi to lua foi lele. O kaino ma Amen. Ai umaina. O tira ia leo, pelu fasi o tia kaino. Ai to yoso mai le, le so mai yo, o se tu. O le fa solonga sa o anal fa na unga le tua. La uia personal belief, no. O la e follow mai el tuspa ia le laina o le fa tua. Tangata fa tua i le tua. Amen. Na mata lo setu, so mai lo mea setu fai mai mal tuspa ia a mata mai lo na ona bala au tangata suafa o le tua. Amen. Langa fai na uman fasio te kaino ia apelu ia fa malai lo foi lele fa masino lo ma kaino. Na lu lo kaino mawalon to lua. Esa. Yeah, anyways, langa le la tifa tuai. Alanga se va manga na le mena le afela ona mafa nau mai le Mesia ya Yesu ya Maria. Le watu le laina le. Yes, everybody came here. Apelamo came from here. But then God did something down the line with Abraham. Fai mosi mal fenga inga. Fai mataulanga ia fiufi ia ngasala. Amen. Ia nā la o ta ua mi o tonu o po o fiufi e loanga sala o le whanaunga Israel. Amen. Hallelujah. Mea nā le sa ua Iesu tau mai tangata mamai si fine mai foi le lewe mai e ia. E le ta tau e ona whamalolo le fine o apela. La tano Iesu e ilwea ngai ngā vanga lea. E taun sa oloto. Taun sa oloto whamalolo fine lea. Langa ilwea ngai ngā na. Le whamalolong o le li i tō mai. I'm the Lord your Jehovah Rapha, your healer. Na e tupu mai whenga inga le. Amen. Tau soan. Nina. Amen. Amen. Ya, sau le, wa i tatu. Tō fia olfari. Praise the Lord. Hallelujah. Ia le atua. Awa le lon fesidi o lon fat. Le hei langa o le taimi. O le taimi. Taimi ia wa lava foi lea. Lava foi lea. Praise the Lord. Hallelujah. Praise God. Tu tau file mu mai tato. Amen. Hallelujah. Tonu nganga pa, let me pray for you. Nganga pa ia. O e faia o ngasili. O malolo nau kalesia. Nei sau groups mai mato uman nei o loo
whalongolongo la o onga le neipo. Wha ato toa, wha opopo, wha malamalama atili. Na ia ele o se tua o confusion. You're not the God of confusion. But we're all at different levels spiritually. O lo e whasosoa. O lo e whapenana whawhanga i mātou e tusa ma le mātou mawhai. Tusa ma le mātou whalong. Ai ma te whafo i le vinga ia te oe. Maulau te talo na nganga pa ia. Mea matango fia le langi wa te tala mai le nea fiafi. Penina o ai mātou ia Keriso Isu le mea lilo, mea matango fie. Na e faia mo le tangata. E awala mai le atamu lona lua po le atamu muli muli, po le tangata muli muli. Le whaatusa le o lo walo pele. Keriso Yesu o le ulu matua o le isitu ai ngā tangata. O tangata wa tau ami o tonuina, o tau o lau whanau. O le ekalesia, o e ua whanau fowina. Whaamamaina le toto Yesu Keriso. Hallelujah. Whaafetai, whaafetai. E te whawhanga i ai mātou ma e whailoa ma whapupula nei mea i ai mātou. E le ina mātou mita mita hai. Aina ia mātou sava valia. Ma ia vi ia i lau a fio. Ma ia tilo tilo mai loa i le lalolangi. O mātou lava o soo. Awa e mātou te whealo whani ma mātou whealo whai. Ma mātou sava vali e tusa. Pei lava o lau sa vali na e sa vali ai. Sa vali ma le whatua tua. Sa vali ma le malama o ai oe. O oe o le alo le tua. Le atali i o tangata. Wha uina. Le Keriso na e a wina mai. A wina mai el tama. O le ola lava le e whaavavau. O le mātou loa o le tua e tasi soifua. Ia mai Yesu Keriso na ia a wina mai. Ioannes fulfitu whai upo e tolu. Hallelujah. Ia vi ia oe. O mea neina e maliu ina ia mātou sava vali ai. E le mawhai o na mātou sava vali mwhatino. Pea mātou le malamalama ai. Le mawhai o na mātou malamalama pea mātou le whalongo i ai. E le mawhai fo o na mātou whatuatua i ai. Awa e tupu le whatuatua i le taulongolongo lea. Le neia fiafi wa e taulongolongo lau fina ngalo i ai mātou. Mātou te whawhetai ai. O ani mea mātou te le malamalama ai. Mātou te le lafo ai ese. Ai mātou te whaata atia i le whata o le manatunatu. E i le taimi e te whaamalamalama whaatoa mai ai mea nei. Pei lava ne whetalai e sui la wauso. Tele me te fia tala noa mai ai. Ia e lo tusa ma le mātou whalo. Ai a fio mai le fisosoani. Lea nganga pa ia lea le mātou faia onga lea. Na te whaailoa mai ma whaamalamalama ma tai mātou le mea moni. Ia vi ia ai o elo mātou tamai. Ia whaftai tele tamai whamanuia i cell groups nei. Whamanuia i ola o lato cell groups. Le ngata i ola i whainumera i ola i le whaale anganga. Ola le tua i le alofa ma le whealwhani. Ola i le ami o tua. Ia vea lava o so o moli mau. So ola. Hallelujah. O oe Keriso Yesu. Ngata i ahinga e mesele kalesia. Whapenai mea uma. Ngā luenga. A o onga e maise o nei atu nuu o lo nofo ma lango ma wai lato. Hallelujah. Whamanuia le tuo i lo nuu. Iau ahinga cell groups.
pe atu e fo'i atu le li e sausauina le toto Iesu Keriso le tua. Ia tau nuu manuia le tua le fale. Pui pui ta vale iafi ma pa ma tino le li e mai se ni fala ve lave. Maua se malo longa file mu le li e. Fe talai lava oi la upu, you give your beloved sleep. We are your beloved. So we thank you by faith for a good sound sleep tonight. We love you, Lord. In Jesus' name, everybody say in agreement, amen, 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 amen.